Саха телевидение сэргээччилэр дорооболоруҥ, эһиги дойдубут туһугар диэн ааттаах биэриини сэргэҕэлээн эрэҕит. Ыытааччы мин аатым Павел Никифоров. Бүгүн тохсунньу ый саҕаланыыта 2026 сыллаахха биһиги устар бөлөх Дьокуускай куорат уокуругун Хатас нэһилиэгэр Иннокентий Дмитриевич Панаев аатын сүгэр библиотекаҕа баарбыт. Бу библиотекаҕа биһиги өйбүтүгэр өрүү бааргыт итиэннэ тыыннаах буолуоххут диэн ааттанан-суолланан туһааннаах кинигэ 2025 сыллаахха тахсыбыта хараллан сытар. Бу кинигэҕэ анал байыаннай эпэрээссийэҕэ баран бэйэлэрин олохторун толук уурбут 241 буойун аата-суола суруллан, үйэтитиллэн турар. Ону холобура 87 страницаҕа арыйдахха Тарскай Владимир Александрович Лор диэн позывнойдаах буойун суруллубута. Бүгүҥҥү биэриигэ биһиги дьэ кини туһунан кэпсэтиэхпит. Бу Владимир Тарскай быстах хомуур саҕана бэйэтин баҕа санаатынан тиийэн бэбиэскэ тутан контракка илиитин баттаан аттаммыта. Бүгүҥҥү биэриибит дьоруойа Владимир, Анна Петровна уонна Александр Алексеев Тарскайдар дьиэ кэргэҥҥэ бастакы оҕонон күн сирин көрбүтэ. Хатаска, Саха сирин бары улуустарыттан дьон-норуот тоҕуоруһа мустан түөлбэлээн олорор сирдэригэр дьоллоох оҕо сааһа ааспыта. Биһинаар үлэлии сылдьар буоламмыт уулуссаҕа улааппыта. Наһаар. Ийэлээтэр ийэтэ Анна Петровна түөрт оҕону төрөтөн, онтон кэлин сиэннэнэн, олору көрөн-истэн бочуоттаах сынньалаҥҥа олорор, библиотекаҕа кэлэн атах тэпсэн олорон сэһэргэһиибитин саҕалаата. Бэйэм быллаҕына Уус Алдантан төрүттээхпин, только Тааттаҕа улааппытым, оскуолабын онно бүтэрбитим. Тыа хаһаайыстыбатын академиятыгар үөрэнэ сылдьаммын бу Хатаска практикалана кэлэ сылдьаммын кэргэммин көрсөммүт ыал буолбуппут. Уолбутун, улахан уолбутун от ыйын 17 күнүгэр 2 сыллаахха күн сирин көрбүтэ. Ону Болодьа диэн сүрэхтээбиппит. Онтон икки сылынан кыстаммыппыт. Кыыс оҕолоохпут, ол иһин иккиэн тэбистэҥҥэ улааппыттара балтытынаан. Онтон оскуолаҕа буллаҕына 2007 сыллаахха киирбитэ Хатас оскуолатыгар. Бастакы кылаастан төрдүс кылааска дылы Аида Зотовна Томская үөрэппитэ, үөрэммитэ. Онтон бэһистэн тохсуска дылы Агафья Поликарповна Баишева үөрэппитэ. Классный руководителлэрэ. Оҕолорун кытта, кылааһын оҕолорун кытта наһаа дружный булааччы. Эмиэ хас биирдии оҕотун барытын бүөбэйдээн, табаарыстаан, аны буоллаҕына били биһи уһун күнү быһа дьиэбитигэр хуохпут үлэбитигэр. Хасыат эрдэ туран барабыт, бастакы автобуһунан диэбит курдук, урук массыына тоһоҕор эрдэхпитинэ, Ону бүтэһик автобуһунан кэлэбит диэбит курдук киһи хойут. Ону наар дьиэлэҕэ бээлэрэ. Ону дьиэҕэ олорон буоллаҕына били туохтуур кинилэр «Мама, миэхэ ким эрэ оонньуу кэлэр, миэхэ бүгүн мустабыт» иин диэбит курдук «Баһаалыста мустун» диибин мин. Ону просто били бу кыра дьиэҕэ олорор эрдэхпитинэ арай кэллэхпитинэ оҕо бөҕөтө аны били компьютердаах, биэс сааһыттан компьютердаах оонньуур этэ. Аны буоланна били оҕо оҕо сылдьан буоланна били кумир били американскай звезда диэбит курдук били человек-паук Человек-паук буола оонньууллар этэ. Аны үһүө хаһан эрэ били ол оҕолор кэлэ саттахтарына били ыйытабын чайдыы олоруохна хай улааттаххытына ким буолуоххутун баҕараҕытый игин диэн ыйытабын. Мунаҕамнар мин военный буолабын или пожарник буолабын диир этинэр. Онтон биир уолбут буоллаана үчүгэйдик этэр мин полицейский буолабын диир этэ. Милиция оччолорго өссө полиция буолар иликтэр буоллаа дии. Онно биир уолбут буоллаана мин человек-паук буолабын диир этэ. Онтон человек-паук быһанаатаххына били туох диэ водитель буоллаа дии таксист дии бэйэтэ туга профессията ону улаатан бараннар ара бу оҕолор бары ол профессияларын талбыттар эбит диэн көрдүм. Мин уолум холуо байынай буолабын диэбитэ байынай буолбута, Мишабыт милиция буолабын диэбитэ полицейскай буолбута, инспектор быдыынны сылдьыбыта. Онтон Алешата буоллаҕына били бэйэтин дьарыгынан ол били хоппардыыр, индрайвердыыр им баалаах. Биһи Володяны буоллаҕына олох мөхпөккө улаатыннарбыппыт. Бэс сааһыгар олох мөҕүллүбэт этэ, аны буоллаҕына гиперактивный этэ. Олох юла курдук эргичиҥни сылдьар оҕо. Бииргэ таба олорбот, наар тугу эрэ гына сылдьар, эйин көрө туран илиитэ иһингэ буолар, дьэ онно тугу эрэ гына сылдьар буоланнар. Ону буолан оскуолаҕа бастакы кылааска киирбиппитигэр былаан даже психолог эппитэ. Ваш ребенок трижды супер гиперактивный ребенок диир. Ыалга улахан уол Володя сэттэ сааһын туолан Хатас орто оскуолатыгар үөрэнэ киирбитэ. Бу оскуола Ленин уордьанын толору кавалердара Россия Федерациятын, Саха Республикатын үтүөлээх учууталлара Надежда Евменьевна уонна Парфений Никитич Самсоновтар албан ааттарын сүгэр. Манна 36 сылын эҥкилэ суох бэриниилээхтик үлэлии сылдьар алын сүһүөх кылааһын учуутала Аида Томская Володяҕа бастакы уһуйааччы буолбута. 2007 сыллаахха балаҕан ыйын маҥнайгы күнүгэр бу Володя үөрэммит кылааһа 20 оҕо буолан киирбиттэрэ. Володяны ийэлээх аҕата икки өттүттэн сиэтэн аҕалбыттара. Дьонноро наһаа маннык элэккэй, корук үөрэ сылдьар. Аны ийэтин Анна Петровнаны кытта аан бастаан билсибитим. Володя кып-кыра пуш курдук төп-төкөнүк сирэйдээх уонна кичигирис тиистээх олох ол туга олох миэхэ хаалан хаалбыт. Оннук сиэтэн аҕалбыттара, онтон ылта дьэ үөрэхпит саҕаламмыта. Бу маҥнайгыттан төрдүс кылааска дылы альбом баар, хайдах үөрэммиттэрэ. Онно Володя наһаа элбэх хаартыскаҕа баар. Манна бастакы кылаастан киириэҕиттэн бу олорор Олох хараҕа уоттаах баҕайы билиэх-көрүөх, олох интэриэһиргиир, барытын интэриэһиргиир оҕо этэ. Онтон бу хаартыскаҕа көрдөххө үксүн бу төрөппүттэртэн бу Володя ийэтэ наһаа элбэхтик баар. Хас мероприятиеҕа куруук бу куруук кыттар эбит. Бу «Мама, папа, я спортивная семья» диэн конкурска дьиэ кэргэнинэн кыттыбыттара. Онно кыттаннар кинилэр иккис миэстэ буолбуттара. Онно туох түһүмэхтээх этэ? Бу ыстаныы баар этэ, бу ийэтэ Анна Петровна ыстанан эрэр. Уонна араас аҕалар маннык тардыналлар этэ, эстафета баар этэ. Үчүгэй баай, интэриэһинэй баай мероприятие буолбут этэ төрөппүттэргэ. Вот онно кыттыбыттара кинилэр дьиэ кэргэнинэн. Уонна бу Саҥа дьыллааҕы тэрээһиннэргэ, Ийэ күнүгэр бу кытта турар. Аны үксүн кини спорт өттүгэр үчүгэй буолааччы. Илиитэ гин били күүстээх ийим буолан буолуо, маннык хайда эрэ хамсаныылаах оонньуулан ну сөбүлүүр. Спорка дьоҕурдаах буоларын оччоттон бэлиэтии көрбүтүм. Ааһа, бэлиэтии көрбүтүм. Уонна эппитим, ол ДЮСШ-ларга маны туох баайы оҕо баар диэммин, маны спорка сыһыаннаах баайы оҕо диэн, ону кинилэр бэлиэтии көрбүттэрэ ол начальнайтан. Онтон физкультура физкультура учуутала эмиэ таба көрбүтэ ону. Физкультура учуутала Эдуард Саввинов Хатас орто оскуолатыгар 1990 сыллаахтан үлэлиир. Стажтаах педагог үтүмэн үөрэнээччини эрчийэн спорду баһаам элбэх оҕо сөбүлээн улааппыта. Сүүрэн-көтөн, отон уже бэйэтин кыанар оҕото атыттартан чаҕылхай туох этэ Ол били урокка оҕо мэниктиир буоллаҕа. Кини уола кыратык мэниктиир даҕаны этэ, ол гынан баран уже урок программатын тугун зачеттары барытын билэ-билэ туттаран иһэр этэ. Онно ити ылан көрдөххө кини холобур Мөҕүллэ да тураран, хайаан да турдун, үөрэ турар. Бэйэтэ туох баар сэмэй, үөрүү көтөһө дьолоҕо. Северо-Восточный федеральный университеттары кытта, студеннары кытта Хатас оскуолата оҕолору иһиэххэ диэн тыл көтөхпүттэрэ. Онно ол Володя биһиги кытта барсыбыта. Онно сылдьаран бэйэтэ уже айылҕаны кытта алтыһан, ити аҕатынаан техникаҕа, туохха сыһыаннааҕа, бултуурга барытыгар онно биллэн кэлбитэ. Холобур, ол ааны сынньалаҥ бириэмэтигэр кини кэлэн били оскуола оҕолорун кытта сылдьар буоллахпын. Студеннар кини буола уже олортон биир кыһыл аҕа курдук көстөр этэ уже. Тугун от маһын мастаан, костер оттон киирэр этэ. Онтон биэдирэҕэ үгүн угун дьоһуннарга таспыттарын кэннэ ас иин буолсубута кэннэ уолаттар дьэ оҕолор кэлэн аһыаҕын диибит. Арай Володябыт суох. Аны Володя ханна баар дии. Онтукабыт киһи Володя ол Инник передышка буолла даҕаны ити техникаҕа хасыһар онно көстүбүтэ эмиэ. Ити кыра мотордаах этибит, ону ол үс мотордар үһүөннэрин хасыһан бэйэтэ көрө, онно суоһун тугун иин барытын регулировкалар онно көстөн кэлбит. Онно наар инники иһиннэр этэ, холобур, оҕолору. Ити били биэрэккэ кэллибит даҕаны оҕолор били мээнэ хүүлээн ылаллар. Аан бастаан кини тугун миэстэтин көрөр, костюра ханна туохха сөбүй, ханан туохтаныахха сөбүй, хантан мас ылыахха сөбүй диэн. Итиннэ диэн оҕолору батыһыннара диэн эмиэ үчүгэй биһиэхэ олох күүс-көмө буолбута. Күүс-көмө буолбут учууталларыттан биирдэстэрэ Петр Никифоров. Физкультура уонна основы безопасности и защиты Родины диэн предметкэ оҕолору үөрэтэр. Володяны орто сүһүөххэ тахсыбытыгар уһуйан, эрдэ этиллибит сплавтарыгар илдьэ сылдьан улаханнык хайҕаабыта. Кини үөрэтэр кылааһыгар герой парта тарыллан, оҕолор Владимир Тарскай диэн кимин күннэтэ ааҕан билэ-көрө сылдьаллар. Бу партияттан былырыын арбиппыт парти геройа диэн Россия үрдүнэн били акция биллибитэй парти геройа арыйын диэн. Онон бу бэйэбит оскуолабыт үөрэнээччибит оҕотун партатын арыйбыт. Манна оҕолор оттон бу партаҕа олороллоро диэн манна үөрэҕэр үчүгэй оҕолор. Онтон мин бу кабинеппар турар буолан манна элбэх күрэхтэһиилэргэ кыттарын оҕолору үчүгэй байыаннай түөр үчүгэй ситиһиилэрдээх оҕолор иннэ олороллор диэн. Онтон Агафья Габышева Володяны бэһискэ тахсыбытыгар ылан кылааһын салайбыта. Оскуолаҕа уопсайа 30 сыл үлэлээн баран бочуоттаах сынньалаҥҥа олорор. Биэриибит дьоруойа ураты үтүө санаалааҕын, бэл эрдэттэн олоҕор сыал туруоруммутун бэлиэтии көрбүтэ. Кини хата наһаа интэриэһинэй маннык олох ис-иһиттэн истиҥ этэһэп, тойда ханаана санаатахха ийэтэ кинини наһаа үчүгдик маннык ииппит. Ийэҕэ наһаа ийэҕэ чүөчэҕэ сыһыана уопсайынан наһаа үчүгэй этэ. Кыргыттарга наһаа үчүгэй сыһыаннаах этэ. Уонна уот курдук оттотук үөрэммитэ. Черченияҕа ити Барнаар түөрт биэс сыанаҕа үөрэммитэ. Ол аны санаатахха аҕатыттан кэлбит туга быһыылаах. Аҕатын эмиэ үөрэппитим. Эмиэ мин кылааспар үөрэммитэ. Кини математикаҕа олох туох этэ. Наар түөккэ биэскэ үөрэммит оҕо. Ол иһин ол туга бэриллибит быһыылаах. Олох чуолкайдык үөрэммитэ черченияҕа. Уонна кэнники ити сыаналарын көрдөхпүнэ, историяҕа уонна обществознанияҕа наар үчүгэй сыана эбит. Ол это кини туга анааран көрүүтэ үчүгэй быһыылаах, аан дойдуну билиитэ, көрүүтэ, көрүөн баҕарар эмиэ онтон да көстөр буолуон сөп дии саныыбын. Оны дьэ дьиктитэ дьиибэтэ диэн баар сүрдээх элбэх мероприятиены ыытар этибит, араас кылаас чаастарын игин ыытар буоллахпыт дии. Ону кини алтыс кылааска сылдьан бу маннык туох оҥортурбутум. Бэйэҕит баҕа санааҕытын маннык хартыыналарынан килиэйдээн көрдөрүҥ диэн сөп. Сорохтор маннык комментарийдаабыттар этэ, сорохтор просто килиэйдээбиттэр этэ. Онтон бу Володенька киэнин ылан көрдөххө, туох баҕайы эбит, интэриэһинэй баҕайы эбит сөп. Манна буллаҕына бу кэнники анаан көрдөхпүнэ бу үөһэ өттүн көрдөххө уопсайынан баай тылым олохтоох буолуом, үчүгэй олохтоох буолуом диэн бу манна бу бу мебель туга дии килиэйдээбит ити аата буола дьиэ кэргэннээх буолуом диэн үчүгэй баҕа баҕа санаатын килиэйдээбит уонна бу туохтар автомат, бистилиэт, байыаннай туохтар бааллар дии. Ити арааһата мин саныахпар кини кыра эрдэҕиттэн туох эрэ инник инники интэриэһинэй баҕайы санаалаах эбит дии санаатым. Ол санаатын барытын бу биир илиискэ барытын киллэрбит дии саныыбын. Владимир Тарскай байыаннай киһи олоҕун талыахтааҕын олох кыратыттан санаабыт эбит диэн үөлээннээх доҕоро Элеонора Егорова ахтар. Оҕо уһуйаанын саҕаттан тохсус кылааһы бүтэриэхтэригэр дылы эн-мин дэһэн алтыһан улааппыттара. Кыра дьон детсадка биир маннык түгэлтэни өйдүүбүн. Биирдэ эрэ кэлбитэ. Кыра дьоммун билэ баас иин диэн улахан баас диэни көрбөтөх буоллаҕым дии. Оҕолорбут онно кэлэн бараарай туох эрэ бааһын хайта тардан кэбиспит, бааһыран хаалбыт онтуката ону аһан баран көрдөрдө, ону көрдүм уонна дөлбү куттанным, соһуйдум уонна олох төбөбөр хаалан хаалбыт. Санаатахха билигин үс-түөрт саастаах буоллаҕа дии. Ону ол көрөн бараммын дөлбү соһуйдум, ону ыйыттым хайаатыгыный диэн, туох ай ханна өлөрдүгүнүй диэн ыйыттым ону. Хантан эрэ охтубут ту хайаабыт дии санаабытым. Онтугам баара олох даҕаны туох бааһын ол хайта таппыт ону боевой ранение ылбытым диэн этэр этэ онтугатын. Ол оччотооҕу кэмнэргэ даҕаны боевой ранениены өйдүүр. Олох кыра даҕыттан. Но олох киирэн таххан уол этэ. Оскуола хаҕына эмиэ били биир кылааска хайааппыт, киирбиппит. Ол онтон хаалаан ол табаарыстаһан хайаан биир компанияҕа улаатан куоракка туоҕунан ролигынан киирэр этэ. Ролигынан куоракка ыллы площадь Ленина дылы тиийэр, ол онтон төптөрү кэлэр роликтаах же. Хатас асфальт Хатас асфальтынан хаҥа асфальт ыппытын кэннэ ол сылдьабыт. Велигынан, ролигынан онно киирэр этибит. Похуоккайын бардахпына эбиһээт маска ыйаастан тахар этэ. Онно биирдэ арай бile оҕолор буолан көрсөбүт. Бу оскуола площадкатыгар кэлэн оонньооччубут эмиэ. Ону манна оонньооччу, хайааччыбыт онно туох урукку билигин урукку стадиоммутугар маннык остуолба турар этэ. Уһуун баайа. Чэ 5-4 этээстээх дьиэ курдук буолуо. Аха, преувеличекымата буоллахпына. Онно үөһээ таххар. Үөһээ олох вышкаҕа дылы билин даже хаартыска баар этэ көрдөрүөм. Маннык Үөһээ үөһээтиэр дылы таххар, ыйаастын таххан баран түһэр илиитинэн. Күн киирбитин кэннэ да? Түүн таххабыт оҕолор. Бу кини таххан эрэр дии. Аха, киин таххан эрэр. Туох таххарын иин өйдөөппүн, но наар инник онно-манна киирэн тахан уол баай этэ, короче, олох. Ханна эрэ барар буолуохтан мин бассыбыт, наһаа дьиктитэ диэн, кини бассар буоллаҕына хайда эрэ киһи маннык убай кэриэтэ курдук киһи этэ. Под защитой курдук били. Безопасности курдук ощущенияланар этин. Куоракка ол же киирэрбитигэр түүн иин киирэбит буолаа, харахтаах баай. Ыттар тохтор баалар, но кини баар буолаа барыс. Хадара спокойный баай буолааччы. Киһи киһиэхэ наар куруутун көмөлөһөр буолааччы. Всегда даже айаннаан иһэн биирдэ случай кэпсээбитэ ийэтэ. Итирик киһи бile утуйан хаалбыт кыһын буоллаҕа диye. Суолга айаннаан баран иһэн көрсүбүт. Тахан били көмөлөһөн киллэрэн ириэрдибит. Киһи оннук хатан хаалан ыран хаалыан сөп буоллаҕа дии. Оннук иһин туохтарга моменнарга кыдьаҕас дьоннору игин илдьэр, хайыыр суолга көрүстэҕинэ оннук буолааччы. Бүөбэйдиир идэлээх этэ. Аан дойду дьонун бардын, оҕотун ааһан иһэр охтоһотор киһини көтөҕөн ыла маснатыгар уктан дьиэлэригэр тириэрдэн биэрээччи биэрбитэ элбэх. Итинэн дохтууттар баар буолааччылар, били инбэлиит даҕаны оҕонньоттор баар буолааччылар, улахан суумкалаах эмээххиттэр да баар буолааччылар хааман иһээччи дьи маҕаһыынтан олор барыларын дьэбүөбэйдээн кини ол эбэтэр оҕолоох остановка турар дьону барыларын барыларын дьиэлэригэр тириэрдэн иин баран чэнник ааһан иһэн баран инник туохтуу оҕордаҕатта оҕордаҕатта Биһи былаана холоро бэйэбит идэлээх дьоммут, кэргэним даҕаны, мин даҕаны уонна наар ол быыһыттан наар подработкалаах подработкалыыр идэлээхпит. Масналынан бараммыт били индрайвердааччыбыт иккиэн тус-туһунан таксилааччыбыт диэбит курдук. Онно буоланна папа били бэйэтэ идэтинэн бастакыта электрик этэ, онтон механик буолбута, онтон маастардыы сылдьан ити пенсиятаххан барбыта. Ону булна били ол сылдьаннар били уоттарда ыалларга барааччы, дьиэ уот уотугаттарда барар, эбэтэр буоллаҕына массыына ремоннааччы. Ол онно бартын уолун соһоодьааччы. Сваркалыр буолла сваркалыр үлэн уолбут эр киһи хатаабатын, хатыырын бартын хатыыр этэ. Сварка буоллун сварка, массыына ремона буолла массыына ремона, уоттардааччы буолла уоттардар диэбит курдук сантехника өттүгэр буола сантехника өттүтүн хатаабата диэн суох этэ. Дьэ мин бу Володяны кыра эрдэҕиттэн билэбин. Кини 6-7 кылааска сылдьан тугу эрэ эбии үлэлээн дьонугар көмөлөһөр санаалаах этэ. Ону холобура Хатаска үлэ суох буоллаҕа дии. Ону куоракка киирэн оччолорго ити вечерний Якутск иин диэн хаһыаты түҥэтэн хаччы хаччылаһар оҕолор бааллар этэ. Олор кэккэлэригэр Болуодьа баар этэ. Ону кини дьэ бу сэттис-ахсыс кылаас оҕото оскуолаттан бүтэн баран куоракка киирэн ол хаһыаты киоскаттан атыылаһан баран дьэ ыаллары кэрийэ сылдьан атыылаан бу Бу Хатаска да? куоракка киирэн атыылыыр этэ. Аха. Инник хайда эрэ куруутун ийэтигэр, аҕатыгар көмөлөһөр санаалаах бу мин көмөлөһөбүн диэн. Ону буоллаҕына дьэ ол ол сылдьаммыт буоллаҕына манна бу бу библиотеканы кэлэн сууйабыт киһи аайы. Ону дьэ кини олох үлэтин курдук кэлэн дьэ бу олоппостубарын үһэ таһаартыыр, туохтуур буорун харбыыр, бөҕүн быраҕар диэбит курдук уонна дьэ һууйан тарааман барабыт диэбит курдук. Онтон буллаҕына 14 сааһын туолбута бастакы пааспар ылааттаҕына наһаа кэтэһэр этэ, мин үлэһит буолуохпун баҕарабын диир этэ. Хамнастаах үлэһит буолуон баҕарар этэ. Ол сылдьан буолан биржа труда барбыт. Тиийэн буллаҕына били квота несовершеннолетних диэн баар эбит оказывается. Мин ону билбэт этим. Онно тиийэн киирэн кини Таатта баан Таатта баан диэн баар этэ дии. Таатта бааҥҥа уборщик архивных помещений диэн должностаах киирбит. 0,25 ставкаҕа. Инньэ гынан кини буоллаҕына ол трудовой стажа бара турбут онно киирэн үлэһитинэн. Онно ол дьэ бу оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан эбиттэн киэһэ автобуһунан киирэ-киирэ ол Таатта баанын бөҕүн хомуйа барар этэ архивный помещениетын. Икки филиаллаахтар этэ, биирэ кинотеатр Лена баар этэ, биирэ буоллаҕына ити Дзержинского пятерка диэн маҕаһыын этэ дуу, универсам дуу. Ол кэннитигэр Туймаада блин нефтиин баар заправкатын аттытыгар турар этэ. Ол онно сылдьар этэ. Баран кэлэн кэлэр этэ. Оҕо сааһыттан кыаммакка кырдьаҕаска көмөлөһөн үлэҕэр иллэн улааппыт уол оҕото 2016 сыллаахха тохсус кылааһынан оскуолатын түмүктээбитэ. Улаата охсон идэ ылаары Дьокуускайдааҕы автодорожнай техникумҥа киирэн устудьуон буолбута. Бу залга Владимир оонньоон эрчиллэн аҕай улааттаҕа таҕыстаҕа диэттим. Үөрэнэр сылларыгар Вова эрчиллэн спортивнай уол этэ. Элбэх күрэхтэһиилэргэ кыттыбыта, техникум чиэһин көмүскээбитэ уонна группатыгар эмиэ актив группа диэҥҥэ олох общественнай үлэлэргэ көхтөөхтүк кыттара. Хүбэ биэс сыллаахха февральга күрэхтэһии буолбута, смотр песни из строя. Онно Вова аатынан күрэхтэһии буолбута. Бары группалар көхтөөх бааты кыттыбыттара. Онно Вова төрөппүттэрэ приз анаабыттара кыайыылаахтарга. Кини автомеханик идэтигэр үөрэммитэ. Группабытыгар отучча уол үөрэммиттэрэ, онтон бүтэрэллэригэр 25 буолан бүтэрбиттэрэ. Бары бэйэ-бэйэлэригэр наһаа үчүгэй сыһыаннаах, ис истэриттэн үтүөҕэ, сырдыкка кэрэҕэ тардыһар үчүгэй баай оҕолор кэлэн үөрэнэн бүтэрбиттэрэ. Спорт диэтэххэ спорт, үөрэх диэтэххэ үөрэх, үөрэххэ эмиэ ситиһии бөҕө. Кылааска күлбүтүнэн киирэрин наар өйдөөн хаалбыппын. Уопсайынан киһи быһыытынан наһаа үтүө санаалаах, олох үөрбүтүнэн, күлбүтүнэн, ол иһин хаһан даҕаны маннык кыыһыра сылдьарын көрбөккүн. Оҕолорго маннык сыһыаннаһар этэ. Ол иһин нууччалыы, нууччалыы нуучча, сахалыын саха диэбит курдук туох баай, дружелюбнай диэн нууччалыы үчүгэй ис киирбэх баайнык уол этэ. Ото бу биһи техникуммут туга диэн саамай били уол оҕоҕо үчүгэйэ диэн правалаах бүтэрэллэр. Ол иһин Вова маҥнайгылар истэригэр киирэн праватын хайыы ыла охсон аһаннык правалаах барбыта. 2019 сыллаахха биэриибит дьоруойа праваларыгар эт-хаан өттүнэн ситэн-хотон, уохтаах санааты уолугар, күүстээх санааты күөнүгэр оонньуур кэмнэр этэ. Спортка оҕо сааһыттан дьоҕурдаах уол араас күрэхтэһиилэргэ кыттан инники күөҥҥэ буолара. Тоҕус түөлбэлээх Хатас нэһилиэгэр ыытыллар Аҕа күрэҕэ, Байанай күрэҕэ диэн хас да түһүмэхтээх күрэхтэһиилэргэ кыттан илин-кэлин түсүһэрэ. Баҕарах түөлбэтин салайааччыта Николай Попов ону туоһулуур. Байанай күрэҕэ быйыл 12 сыла буолуохтаах төрүттэммитэ. Иллэрээ сыл 10 сыла буолбут үбүлүөйнэй. Вот уонна ол иннинээҕилэргэ буолла 18 сыллаахха, 10-19 сыллаахха Болуодьа кыттыбыта. Уонна бэйэтин тугунан үчүгэй кыанар өттүнэн көрдөрбүтэ. Баҕарах! Бытан, бытан! Түргэнник! Баҕарах! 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 Өссө түргэнник! Өссө түргэнник! Түлэ, түлэ, давай, давай, давай! Хай, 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 хай! Түөлбэлэр икки күрэхтэһиигэ биһи баҕарах түөлбэ бастаабыппыт. Уонна ол дьаһайыныгар ыһыахха манна бэйэбит ыһыахпытыгар онно оччолорго туох буолар этэ быраан анныгар. Онно эмиэ 80 киилэҕэ мас тардыһыытыгар үһүс миэстэни ылан бириистээх миэстэҕэ тиксэн турар. 19 сааһыгар студенныы сылдьан буллаан аны кыстаммыта. Аны буллаана хаҥкыларын наһаа сөбүлүүр этэ. Үөрэнэр, онно дьэ субуота өрөбүл эбэһээт кини мероприятиелаах. Олох ити Сайсаар катогун арыйар уонна хабар. Ити аны булан ити встречалары оҥорооччулар дии Эллэй Боотурга. Били түүҥҥү каток. Ол онно кини наар баар. Иннэ дьэ ол от души катоктууллар. Ол катоктуу барар киирэр хаччатын дьэ ол массыына ремоннаан дуу, ол хаһыатын атлаан дуу, итинник таксилаан дуу хаччатын оҥостор этэ. Аны ол быыһыгар аны доставка воды үлэлиһиччибитэ. Бутаһаллар, били бутылированнай уһуну. Наарча били күлэйдии барарбар бу семейный бюджеттан ылыах охтаахпын, мин туспа. Бэйэм туохтаах буолуохтаахпын диэн итинник туохтаах этэ кини. Улаханнык чахаччы көрдөөбөт этэ. Наар бэйэтэ били холтуралаан, ин үлэлээн инник күлэдиир хаччатын оҥостор этэ. Ону үчүгэйдик оннук дьан катоктуу сылдьан ол катокка сылдьан билсибит кыыһын кытта аҕалан билсиһиннэрбитэ. Билсиһиннэрэн баран 2019 сыллаахха Владимир Тарскай армияҕа аттаммыта. Хабаровскайга Илиҥҥи байыаннай уокурукка киирэр РЭБ дэнэр Ол эбэтэр тустаах радиоэлектроннай утарылаһыы 17 гвардейскай биригээдэтигэр тиийбитэ. Оҕо сааһыттан байыаннай буолар баҕа санаатын толорон аны онно контрагынан хаалан уопсайа үс сыл сулууспалаабыта. Ол быыһыгар сорудаҕынан Саха сиригэр кэлэ сылдьыбыттаах. Командировкаҕа кэлэ сылдьан Даша миин кытта барсар эбит диэтэ арай Хабаровскайга ол контракты сылдьан. Ону мин наһаа соһуйдаам дии Даша бассаҕын даа диибин ону буоллаҕына Ото дьонун туох дииллэрий диэн ыйытабын буоллаҕа дии. Хайдах ол армияҕа уолу кытта бассыахха сөбүй диэммин. Онон этэр, оттон аҕам ыйытта в качестве кого бассаҕын диэн диэтэ. Аны буоллаҕына дьэ олох срочно билсэх суохпутун наада диэммит. Ол икки күн командировкалыы кэлбит бириэмэтигэр аны ол кыыс дьонун кытта билсиһии буолла. Олох куораттар. Куораттар аха. Ону дьэ манна хатаска тиийэн таһаарда бэйэтэ уол. Ийэлээх аҕатын, балтытын диэбит курдук дьэ уонна ол үлэлээн кэлэн баран түүннэри дьэ ас астааһыннаах дьэ ол ыалдьыттары көрсөөһүн буолла. Билистибит. Дьэ уонна ол уолбут төптөрү ол командировка э тугар чаһыгар көттө кэннигэр кэнниттэн кыыс кыыска билиэт ыламмыт ыттыбыт. Онно тиэннэр дьэ куортамнаан Хабаровскайга олоро сылдьыбыттара. Үс ый буолан баран армия и девушка несовместимы эбит диэн төптөрү ыыппыта. Билигин күнү баа суох буолла, кыһы дьиэҕэ соҕотоон олорор. Онно ол табаарыстар буоланнар куортамнаабыттар этэ. Ол табаарыс уол кыыһа эмиэ кэлэн олорсо сылдьыбыта бу эмиэ хаха иһирдэ сылдьаллар. Үчүгэй баайдык онно икки ыал буолан олоро сылдьаллар да биһиги эмиэ выпуска бириэмэтигэр бараммыт ол оҕолорбутун бэрэбиэркэлии бара сылдьыбыппыт. Хабаровскайга баран күлүйдээн кэлбиппит, үчүгэй баайдык дьиэ куортамнаан олороллор этэ, онтон ол бүтэһигэр армия девушка несовместимая эбит диэн төптөрү ыыппыта. Онтон кыыс кэлэн манна үлэлии сылдьыбыта. Онтон сайын уоппускаҕа кэлэ сылдьыбыта, э саас уоппускаҕа кэлэн баран кэлэ сылдьан ол дьэ барбыта уонна ноябрьга бүтэн кэлбитигэр кыыспыт буллаҕына аны беременный буолан хаалбыта. Дьэ үөрбүппүт, аҕай дьэ сиэннэнэр буолбуппут диэммит. Дьэ кэллэҕинэ холбоһор эбиппит, дьэ ыал буолар эбиппит, вайбалыыр эбиппит диэммит. Онтон дьэ ноябрь ыйга уолбут бүтэн кэллэ, кыыспыт уолугар ол тугун эттэ, туоҕун сюрприһин диэбит курдук дьэ бу времени дьэ дьэ бэрт үчүгэй диэммит дьэ. Онтон дьэ үлэлээн саҕалаата уол. Тугу? Ноябрь ыйга кэллэр, онтон урун хаҥа дьыл иннинэ буотаалар дьэ хынньанан олор диэн буллубут, картык олоро түс диэммит. Дьэ ол ону бүгүн олорбот, ол то доставкалыыр, доставка воды, то таксилыыр дьэнни кытытта. Онтон дьэ ыкса э били январь ыйга дыыскаҕа үлэлиһиртэ. Туора бетонный цехха үлэлээбитэ быһылаах. Ол үлэлиһдьэн мин олох былаһа били коронавирус иһин бириэмэтэ ити хаҥа дьэ туохтаан эрэр бириэмэтэ этэ онно буоллаҕына олох мин медик буолуохтаахпын диэн туохха курска үөрэммит этэ бэйэтэ ол январь ыйга үөрэнэ сылдьан санитар санитар үөрэҕин бүтэрэр онно диплом ылар уонна дьэ эбэһээт мин Сайсаар күөл районугар ылыахтаахпын, үлэ булуохтаахпын диир. Медцентрга дуу, третья поликлиника дуу диэн инник көдьүүртэҕин арай итиннэ бile Чайковского реабилитационный центр бар дии. Ол онно үлэҕэ киирэр. Санитарынан. Онтон буллаана бile дьиэтигэр хаһан да мостуһуйбатах оҕо. Бартан хатыыр даҕаны ол мосту хуйар уонна иһит диэни оҥорботох оҕо диэбит курдук оттон ол били манна биһиэхэ мосту хуйса кэлэмэн бөҕөнөр эйин хомуйар буллаа дии аны ол санитардыыр буолаххына досконально хуйуоххун наада буллаа дии санитар үлэтэ ол эбэһээт ыарыһахтара таһаар эрэ буолбатах буллаа дии ону ол үлэлээн баран били туохтууллар эбит кэпсээбэт ону биһиэхэ үчүгэйдик хуйбатаххын иин дииллэр быһылаах үлэ туохтара сменщиктара ин диэн чэ кэбис бу санитар үлэтэ миэнэ буолбатах эбит хайдах санитардыы сылдьахпыный диэн баран бүппүтэ уонна туохха көспүтэ онкологическай центрга эм таһааччынан үлэлээбит үлэлии киирбитэ ахача өттүтүгэр майга ЗАГСалыныах буола сылдьыбыппыт Онтон буоллаҕына туохтара эрэ табыллыбакка чэ көһөрүөххэ оҕолонон бараммыт олох били свадьбалыахпыт диэннэр оҥосто сылдьыбыттара. Оннук били холбоспукка хаалбыттара онно бииргэ олороллор аһа биһиэхэ олорбуттара. Онно ол. Иккиэн үлэлииллэр. Уол онтон дьиэ тута сылдьыбыта, тутуулар үлэлии сылдьыбыта, онтон били электрикаҕа үлэлии сылдьыбыта. Ол сылдьан былааны били үөрэххэ туттарсан үөрэнэ киирэр эбиппин диэн ол туохха АГАТУга үөрэнэ киирбитэ бастакы курска. Это сентябрь. Ити барыта биир сыл иһигэр. Хүрбэ биир декабрыттан, ноябрыттан буллаҕа дии. 2022 балаҕан ыйыгар дылы мобилизация билиллэрилэр дылы Хүрбэ биирис сентябрьга мобилизация бэриллэригэр бастакы уочарат ДСК үлэһиттэригэр туттарбыттара. Ону ДСК үлэһиттэрин туттаралларыгар кини убайбыт онно үлэлиир этэ, папа бииргэ төрөөбүт быраата. Кини ылбыта повестканы бастаан. Ылан баран дьэ бу мин мобилизацияланар буоллум, бу барар буоллум диэн. Ону ол дьэ понедельник сарсыарда ол убайын атаара барар эбит, барбыт. Понедельникка ол көтүөхтээх эбит. Аны буоллаҕына биһи буолбут буолан ол үөрэнэ барда дии санаабыппыт. Ол убайын атаара барбыт. Уонна били 50 лет победыттан бараллар этэ дии. Ол онно тиийэн ол бэйэтэ повестка ылан баран ол сүкүн көппүтэ уонна биһитини перетактан туруорбута. Бу мин повестка ыллым уонна мин бүгүн көттүм диэн. Ол күн буолан хаатар биһи суох этибит. Владивосток куоракка кыра оҕолорбутун кытта үкүлэйдии сылдьыбыппыт отпуска времятигэр. Бэбиэскэни бэйэтин баҕа санаатын ылан анал байыаннай эпэрээссийэҕэ барарыгар Хатас нэһилиэгин дьаһалтатын үлэһиттэрэ таарбыттара. Исписэлиис Наталья Игнатьева баһылыгын кытта аэропорка көрсүбүттэрэ. Ол били аэропорт уопсай киириитинэн буолбатах ата. Атын өттүнэн ол туохха барар уолаттара туспа мунньубут этилэр. Автобус бөҕөтө этэ, киһи бөҕөтө этэ, айманыы бөҕөтө этэ, хайдах эрэ киһи долгутуулаах баҕайы этэ. Ону мин бэйэм санааммын эмиэ устубутум. Аны миигин көрөн билбэттэ уолаттар. Евгений Петровичтыын тураһатаан баран эттэҕэ дии, хатастары хантан булан ылабыт, киһи да киһи эбит дии диэбитэ. Аһаа, ну атаарсыы, ким эрэ ытыы турар этэ, уолун атаара туран. Онтон токкуйдаан бараммын маны хаама сылдьаммын хатастар бааргыт доо диэммин хаһыытыы ыһырпытым. Онтон ол түбэҕин диэки тиийбиппэр уолаттар баарбыт диэн куолас иһиллибитэ. Анны көрбүтүм ити Болуодьаны кытта ким турар этилэр убайа Коля. Таххан кэлбиттэр ону эн кимҥиний диэбиттэр, хатаскын да диэбиттэр, хатаспын диэбит, администрация үлэһитэбин диэбитим. Онтон ол Евгений Петрович им буоламмыт ити кучуй видео ханнык уһуллан хаалбыта. Ити бараары тураллар. Товарищ старшина, чем, Владивосток же? Вот, вот, а уже Бастаан СВО-ҕа баран баран биһи уолбут артиллерияҕа сылдьыбыта. Артиллерист старший наводчик диэн туохтаах этэ, позывнойдаах этэ. Онно буоллаҕына, онно сылдьыбыт уолаттар эмиэ кэлэ сылдьыбыттара. Ол онно сылдьан кини буоллаҕына били массыыналарын туохха уураллар эбит, под мостом иһин кистик, онно манна кистииллэр эбит. Онно бэйэлэрэ били базалара атын сиргэ буоллаҕа дии. Баран ытыалыыллар, кэлэллэр, онно били атын базаҕа бараллар эбит. То били барыта военный туох буолуу араскыта. Онон арай биир хасыда тиийбиттэр буолла массыыналара барыта били сиделэнэн маан турар эбит. Онно били статуска ин таһаарбыт абаарыта капсула аата капсула эбит бу маннык. Короче массыына тоһо хаалбыт этэ. Ону массыына тоһо уже ханна атын массыынаҕа олохсо сылдьыбат буоллаа дии. Ну били ханаатын нин түһэрбэт быһылаах кини чэ ол массыына тоһо хаалан баран туохха үөрэммит этэ. Инструктор тактической медицины диэн. Аны массыына тоһо олох булбат кини. Онно сылдьан буолан ол скорай массыынатын ылан газель массыына этэ. Ону сүүрдэ сылдьыбыта. Ити кини ол апрель ыйтан үөрэнэн бүтэрэн баран маай ыйтан октябрь ыйга дылы эбит. Ол массыынанан сылдьар ол газелинэн. Ону мин ханаабар наарча ол кини госпиталларынан ин ол билэр айанныйдара таһаллар эбит баһанаатаххына. Мин буолна просто билимээн айанны сылдьар дьон курдук саныырдым. Мээнэ ол онну маны кэпсээбэт онтон ол уолаттары кэлэ сылдьан кэпсииллэр ол Олох ол газелинэн туохха передокка олох элэрдэн кирэр этибит диир, Володя олох наһаанырык безбашенная этэ диир. Олох хатса суох. Киирэр, но били дьоннору таһаартыллар эбит. Тиийэн таһааран бараннар ол аны били хастаҕына киһини тиэйэллэр буллаа дии, биир эрэ киһини ыла киирбэттэр буллаа дии. Онно дьэ ол госпиталларынан илдьэллэр эбит. Ол сылдьан кини Алуштаҕа сылдьыбыта, Крымҥа сылдьыбыта, онно дьэ ол туохха ноябрь ыйга арай уолбут октябрь ыйга биһи атын куоракка баран эрэбит биһини көһөрөн эрэллэр диэтэ. Онно дьэ ол Мариупольга тиийбиттэр этэ, Мариупольга тиийэмминэр бу туохтаатыбыт диэбитэ. Учебка бар сылдьабыт диэбитэ. Ол кытта ханна бараҕыт? Дьэ биллибэт манна арааһынай онно манна сылдьабыт диэн. Онтон бүтэһигин буллаҕына ол ноябрь ыйга араас кэнники билбитим Авдеевка тиийбиттэр эбит. Авдеевка дачный участки ылыахтаахтар эбит. Авдеевка куоратка били Хима били химзавод иин бар хирин. Онно сылдьан баран, онно дьэ олох үһэстэрэ кырдьык куһаҕан этэ. Ноябрь ыйтан наар хүтэ-хүтэ кэлэр, хүтэ-хүтэ кэлэр. Онтон ол бүтэһигин 15 декабря кэпсэтэрбитигэр кини эппитэ. Мин бүттүм, эттэн бүттүм диэдэ. Били хибэскэ суох буолуом, биир ый, балтараа ый бэйэм хибэскэ тахсыаҕым диэбитэ. Ол курдук хүтэн хаалбыта, онтон дьэ ол ыксыы-ыксыыбын мин кимнээх кытта сылдьарын билбитим, хака уолаттар кимнээх бааллар хака иһиттэн диэбиппин, хака иһиттэн кинилэр тоҕустар этэ. Бараннар тахха иликтэр үһү. Но онтон буллаҕына штабтарын номерын ыыттылар миэхэҕэ. Булсаммыт хайаатыбыт, но штабтарыгар эрийэбин мин. Э, хуруйабыт, телеграмҥа хуруйсабыт. Здравствуйте, маннык боецтар бааллар до үһэбэскэ таххыбатахтара ыраатта индивина дуоллаана. Да, у нас есть такой боец, да, с позывным Лор, с позывным лифтер, инди били хаята кэпсэтэр үчүгэй баайдык. Дежурными словами баһанадахха кэпсэтэллэр эбит. Да, они на позиции, им периодически доставляют еду и боеприпасы, инди уоскутан үчүгэй баайдык инник хайыыллар эбит сеп. Ону буолна ийэ киһи хүрэҕэ иһин бир хэрийэр эбит. Диһанабын. Онтон буоллаҕына арай хүрбэ биирискэ бүтэһигин ол штаб уолун кытта кэпсэтэбин, командирын кытары, ону буоллаҕына да, они на позиции, периодически доставляча туох эрэ надежда биэрэр курдук санааҕар. Онтон буоллаҕына арай хүрбэ иккис тохсунньу хүрбэ иккис сылыгар, хүрбэ түөрт сыллаахха арай дьиэбитигэр оҕолорбун сууйа тарыыһыдьабын буоллаа дии хасын хасын күнүр били ол үлэ күнүгэр диэбит курдук телефоммун истибэтэхпин арай арай көрбүтүм Куба иин диэн били таххар били гет контакка звонок пропущенный звонок бөҕөтө 499 иин диэнтэн маннааҥы регион буолбатах диэбит курдук онтон арай күтүөппүт үһэттэн э үһэттэн үһэттэн сүрэн аайы таҕыста уонна этэр бу сообщение кэлбит ватсапка бу лор аймахтарын көрдьүбүт диэн иин диэтэ аны арай көрбүтүм кыдьык даҕаны диибинэ ой биһи диин онно ол нөмерге диэбиппин арай ол Куба диэн таххар Онтон Куба диэн аат ааҕабын оччолорго мин. Онтон Куба диэн эбит. Лебедев диэн эбит сеп. Ол ол эриэр эбит онно этэр. Тэн бу туох кутурҕан сонуннаах тиийдим диэтэҕэ дии. Ону буллаҕына оо иһин тон хайаатыбыт ону буллана туох диир. Баһанаатахха буоллаҕына эрдэ билбиттэр эбит кинилэр. Онно били позицияттан таһааран уже Ростовка ыытан бараннар биирдэ биллэрбиттэр эбит. 2023 сыллаахха ахсынньы ый 15 күнүгэр Владимир Александрович Тарскай дойдубут туһугар туруулаһа сылдьан Донецкай Народнай Өрөспүүбүлүкэ Ясиноватскай оройуонун Веселое диэн сэлиэнньэтин сиригэр сырдык тыына быстыбыта. Тапталлаах оҕо, эрэллээх кэргэн, амарах аҕа, баара-суоҕа 23 эрэ саастааҕа, буойуҥҥа эр санааланыы уордьананаммыта. Автодорожный техникумҥа кини сырдык кэриэһигэр күрэхтэһии ыытыллан, төрөөбүт-үөскээбит хатаһыгар Байанай күрэҕэ тэриллэн, аатын-суолун үйэтитии үлэтэ барбыта. Дойдубут туһугар олохторун толук уурбут буойуттар кэккэлэригэр мемориальнай кинигэҕэ киирбитэ. Уолбут били оҕордаҕыттан наһаа били олох эбэһэт армия, военнай игин буолуоҕун наһаа баҕарар этэ. Онон ол баҕа санаата туолла, оннуттан армияҕа баран бараммын кэлиэм суоҕа диирэ тыла бу буолан турдаҕа дии.